Hello, Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ 2022 hk'awꞈ February pa 3 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 28, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le hpehꞈ la ve hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui naˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ, suh ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ. Ngaˬ naˬ tcuh laˇ-oˆ, ngaˬ mawˇ tcuh laˇ-oˆ, ngaˬ suh tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le yaꞈ nyi maˇ biˇ laˇ. Ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˇ la chehˇ ve, ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ g'uiˬ k'o ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ laˇ? Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ laˇ? Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve mawˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ-a k'o chi hk'e te laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ dawˇ ve law. Ngaˬ bon lawˬ ve kaꞈ maˇ piˇ laˇ, ngaˬ bon lawˬ ve hk'e le kaꞈ maˇ te laˇ tehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te dawˇ yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ-a. Ngaˬ hui shiˍ taˍ tuˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve ngaˬ hui dawˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui shiˍ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha awˬ leuˉ leh shiˍ-a, leuˉ leh na g'a. Chi pa taw ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le maˇ piˇ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ-a ve aꞈ pa taw ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naˆ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ nyi maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ-a. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 1 te leh 45 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw tuˬ yoˬ. Maˍhtaˆ, Maˍriˆ, Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ cawˬ ve, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh aˬ laˬ hk'e nyi laˆ hk'e ceh veuˆ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˬ k'o, oˇ kaˬ lo jehˇ jaw leh yawˇ hui htaꞈ shiˍ daꞈ ve yoˬ, meuˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo mui leh bon hkawˇ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ maˇ hawˉ dawˆ pfuhˍ shehˍ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi Maˍriˆ chi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ peuˬ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'o teˇ nyi htaˇ, Maˍhtaˆ, Maˍriˆ, Laˍzaˍruˆ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ meuˇ daꞈ jaˇ leh shiˍ daꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui mawˬ ve, teˇ nyi htaˇ Laˍzaˍruˆ chi naˬ jaˇ la ve, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ kuˬ leh gu kaꞈ maˇ na. Oˇ, Yeˍsuˆ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haˉ caˇ kuˬ-e, Yeˍsuˆ hk'awꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ lehˬ mawˇ Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-a sheˍ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ taˆ la sheˍ. Chi pa taw yawˇ yonˍ g'a ve chaw htaꞈ cuˇ leh ca hpehˇ peu-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh ca k'oˆ piˇ tcuh ve, Nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ leh suh la paˇ neˇ te chehˇ ve, Nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve yoˬ. Haˆ laˬ leh gu na-e laˆ k'oˆ ga ve naˉ hteꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ca kuˬ la ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ-awˬ ve kaꞈ mawˬ-a ve kaꞈ, Laˍzaˍruˆ naˬ ve awˬ suh lawꞈ lawꞈ naˬ ve maˇ heˆ-aˬ k'oˆ leh maˇ k'ai. Nyiˇ nyi hk'e maw ve yoˬ. Nyiˇ nyi hk'e maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ chi, Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a ve htaꞈ ca nawˬ tu piˇ-a hkui, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve, Aˬ, Laˍzaˍruˆ chi suh ve maˇ heˆ, zuhꞈ muiˉ k'ai ve dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Htoˉmaꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, Saˍ laꞈ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi beuꞈ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw nawˬ aꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ-a te chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'awꞈ k'ai-o tehꞈ k'oˆ ve, Nawˬ k'ai kuiˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ taˆ la ve, taˆ la htaˇ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Maˍhtaˆ chi haˆ g'uiˇ laˬ ve, Po htoˇ ve Saˍ laꞈ-oˬ ve, aˉ nyi suhˉ nyi, ngaˬ hui chaw hpehˇ leh ca kuˬ la peu htaˇ nawˬ laˬ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ chi maˇ suh-oˬ. Nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ chaw naꞈ gu na g'a ve, neˇ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve, nawˬ leh aˉ nyi suhˆ nyi cuˬ ngaˬ hk'aw lo laˬ laˇ hk'e ngaˬ ve awˬ nyi paˍ chi maˇ suh tehꞈ k'oˆ ve Maˍhtaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ teˇ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ Maˍhtaˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ chi aˬ moˍ teˇ hkui Laˍzaˍruˆ teꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve Maˍhtaˇ awˬ hk'aw lo, oˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ aꞈ dawˇ ve. Hkui Laˍzaˍruˆ k'awꞈ k'ai le, tuˍ paˍ tuꞈ leh awˇ nyi gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw tuˍ hpfuh k'ai yoˬ k'oˆ ve, taˇ k'ai loˬ shaˍ laꞈ-oˬ, kuiˇ nuˬ ve taˇ k'ai loˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ hkui k'ai yoˬ k'oˆ ve. Chaw tuˍ hpfuh hoˆ a ve haˉ pui baˆ haꞈ haˉ yehˬ baꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpa hpfuh hawˆ a ve Laˍzaˍruˆ chi tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tawˆ la tuˬ naˍ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ ha te chaw suh ku te k'o, hpa hawˆ htiˇ a leh tawˆ la ve hk'e te tawˆ la tuˬ naˍ, canˇ suhˆ k'oˆ ve hk'e le te pawˆ tawˆ la tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ naˉ. Laˍzaˍruˆ tuˍ hpfuh hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hawˆ a ve hpa peuˬ baˬ piˇ a leh Laˍzaˍruˆ chi a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. K'o k'o, Maˍhtaˆ leh Maˍriˆ heuˆ gaˇ leh Yeˍsuˆ geh lawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, naˬ chehˇ a htaˇ haˆ laˬ laˇ leh gu na-e laˇ. Yeˍsuˆ laˬ laˇ k'o, Laˍzaˍruˆ naˬ ve chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ suh na-e tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ maˇ laˬ laˇ ve pa taw, suh-oˬ, tehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, hpa hawˆ tiˇ leh chaw tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ keu ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ, bon lawˬ ve kaꞈ maˇ biˇ la suh-oˬ ve a. Chi pa taw Yeˍsuˆ laˬ ve htaˇ Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Nawˬ aˉ nyi suhˆ nyi laˬ laˇ hk'e-o, ngaˬ nyi paˍ maˇ suh k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ, K'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Laˍzaˍruˆ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, aˉ nyi suhˆ nyi laˬ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e ve leh, yaꞈ nyi suh leh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ a ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve chaw, hk'aˬ ve a ciˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve le. Suh kuiˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve law. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ a leh maˇ hpehꞈ la-o, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Toˍ nyaˆ, maˇ hkawˇ k'o toˍ nyaˆ, zero, zero, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ biˇ jaˇ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le tiˉ k'o G'uiˬsha maˇ te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve aꞈ pa taw lawˬ ve hk'e maˇ heˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 te leh Suhˉ jehˬ ve ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo Giˉdonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-oˬ. Chi pa taw, teˇ hkui k'o Hpiˇliˇtiˆ chaw g'aˇ lehꞈ ve, teˇ hkui k'o Miˇdiˍyaˍ chaw g'aˇ lehꞈ ve, shu g'aˇ lehꞈ ve hawˉ lo tiˉ g'a chehˇ ve, Saˍsonˍ awˬ co-e htaˇ k'o Hpiˇliˇtiˆ chaw hui g'aˇ lehꞈ piˇ ve, k'o teˇ hkui Giˉdonˍ ve awˬ co-e htaˇ k'o Miˇdiˍyaˍ chaw hui g'aˇ lehꞈ piˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh g'aˇ lehꞈ piˇ ve k'o, ti mi hk'aw meuˬ-a ve kaꞈ yuˬ caˇ maˇ g'a, hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai piˇ ve, hiˉ k'ai piˇ ve, chi hk'e ceh ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw, Giˉdonˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw maˇ mawˬ tuˬ po caˍ g'euꞈ teh ve awˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ ca hk'aw jawꞈ chehˇ ve awˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ kaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Awˬ heˆ laiˉ ceuˬ lawˬ ve, awˬ heˆ laiˉ ceuˬ lawˬ ve hk'e laiˉ ceuˬ G'uiˬsha te maˍ piˇ ve, chi hk'e te te maˍ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍyaˍ chaw Aˍmaˍlehˇ chaw leh heh puiˉ hk'aw chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ceˇ paˉ ceꞈ hk'e yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. G'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le, Yeˍzaˍreˍlaˆ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo chehˇ-a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ tuˬ gu chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Giˉdonˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, maꞈ yaˇ shawˍ leh ca bawˆ-e tuˬ k'oˆ leh, maꞈ yaˇ k'awꞈ gu shawˍ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ 32,000 g'aˇ tawˆ la ve. G'uiˬsha k'oˆ, po htoˇ mawˇ nawˬ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ. Giˉdonˍ shawˍ leh maꞈ yaˇ 32,000 g'aˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve chaw, oˇ Aˍmaˍlehˇ chaw, Miˇdiˍyaˍ chaw leh heh puiˉ hk'aw chaw chaw hteuꞈ g'aꞈ shawˍ k'o, chi ve aꞈ kehˉ ngaˇ pun maˇ ve ce, oˇ ve ngaˇ pun maˇ ve. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha awˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve pa taw, k'oꞈ-e gaˇ paˍ k'oꞈ-e tcuh k'oˆ-e, nawˬ hui maˇ bawˆ gaˇ leh k'oꞈ-e gaˇ paˍ k'o k'oꞈ-e hpehꞈ-aw mehˍ k'oˆ-a htaˇ, 22,000 g'aˇ k'oꞈ-e peuˬ laˇ ve, 10,000 g'aˇ k'awꞈ teˇ k'awꞈ cawˬ-a ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Oˇ, maˇ jaˇ sheˍ. Ngaˬ chi pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ, oˇ lawˬ k'aˉ k'ai, iˉ kaˆ ca dawˬ-e tcuh. Iˉ kaˆ yaꞈ la ve oˇ ve htaꞈ hpuiˇ hk'e chaw boˆ dawˬ ve chaw teˇ moˍ, iˉ kaˆ toˆ dawˬ ve chaw teˇ moˍ, nyiˉ dawˬ ve chaw teˇ moˍ, hpuiˇ hk'e le miˬ chaw loꞈ dehꞈ toˆ boˆ a leh dawˬ paˍ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, shehˆ ha g'aˇ tawˆ la ve shehˆ ha g'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, shehˆ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ ve htaꞈ ngaˇ pun maˇ ve Miˇdiˍaˍ chaw, Aˍmaˍlehˆ chaw, heh puiˉ hk'aw chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ngaˇ pun maˇ ve htaꞈ ca bawˆ e tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ shehˆ ha g'aˇ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e te g'aˇ hpehꞈ tuˬ, Giˉdonˍ ve nyi ma hk'aw teˇ naꞈ htaˇ nyi ma ciˉ tuˬ la k'aꞈ nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Toˍ nyaˆ zero hpehꞈ k'ai-oˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Taˇ dawˇ haˍ. Teˇ pawˆ aˉ htaw kaꞈ, teˇ pawˆ aˬ miˍ hkehˇ keu ve iˉ mvuhˇ k'oˍ chiˇ aꞈ taꞈ. Oˇ awˬ shu maꞈ yaˇ hpoˆ deh kuiˬ awˬ k'ai leh, shehˆ ha g'aˇ ve chi htaꞈ shehˆ hk'aˇ laˇ pehˍ a leh, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ miˍ po dawˆ hkawˇ, aˬ miˍ po nyiˉ ba te tawˆ laˇ k'o, G'uiˬsha leh Giˉdonˍ ve aˉ htaw k'oˆ leh kuˬ piˇ aꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e yawˇ te ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ aˬ miˍ hkehˇ chiˇ ve dawˆ hkawˇ leh aˬ miˍ nyiˉ paw e ba e hk'awꞈ nyi a kaꞈ le, shehˆ ha g'aˇ ve hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ k'ai leh dawˆ hkawˇ leh kuˬ a laˇ ve pa taw, cheˆ te leh aˉ po hk'aw hk'aw tawˆ la ve Miˇdiˍaˍ chaw, Aˍmaˍlehˆ chaw, heh puiˉ hk'aw chaw teˇ hpaˍ yuˬ hk'aˇ yuˬ hu g'awˬ vaˇ daꞈ leh suh peuˬ ve, cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Giˉdonˍ hui k'awꞈ g'a bawˆ leh g'aˇ ve. Oˇ k'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Giˉdonˍ htaꞈ, Giˉdonˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ k'oˆ htaˇ, yawˇ lawˬ ve maꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ cuˇ leh, chi maˇ heˆ ve htaꞈ cuˇ leh, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ te piˇ ve, yawˇ dawˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha te piˇ ve chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaw shehˆ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ ca bawˆ k'o, chaw suh tuˬ ve, luˬ tuˬ ve, shonˇ tuˬ ve, chaw hpawˇ hk'aˬ ma suh tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw shehˆ ha g'aˇ ceh tuˬ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh suh te leh, canˇ paˍ chi ma htaꞈ g'aˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ g'a nyi htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve chi maˇ hpehꞈ la kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ a k'o, G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve chaw chi a ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ caweh taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw lawˬ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la law tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ nyi ma kaꞈ taˇ luˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le te G'uiˬsha maˇ te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ gu taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi leh haꞈ yuˬ g'a ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui g'a k'o ngaˬ hui nyi ma uiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a pa taw ngaˬ hui nyi ma maˇ uiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, leuˉ leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve hk'e maˇ hpehꞈ la kaꞈ, bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ chi, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui geh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ kaꞈ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ Europe mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ la leh awˬ nyi awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, Europe leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ leh g'a zuhꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ zuhꞈ mehˍ k'a pehˍ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ teˇ maˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hpaw toˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, teh kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, chehˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ve yehˬ, ciˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ, yehˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ve hpu shi cawˬ taˍ ve htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ chehˇ kuiˬ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, ciˇ toˇ tuˬ ve sho kuˇ ehˉ ceh kaꞈ maˇ cawˬ, yehˇ tuˬ ve hpu teˇ pehˍ kaꞈ maˇ cawˬ, caˬ hpehˇ caˬ lawˬ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ ha lehˬ g'a, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ yaˇ dawˬ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ peun laˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo a shu yawˇ hk'aw yawˇ te yaꞈ ve pa taw, a naˍ a gawˬ naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ hk'aw yehˬ hk'aw chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw g'a zuhꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ gu kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve chaw yaˇ te maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ pa taw kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ maˇ shuˍ hpaˍ caˍ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a g'a taˍ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ maˇ hawˍ ve pa taw maˇ ha lehˬ ve, yaꞈ daꞈ ve, tawˇ maˇ daꞈ ve, nyi ma maˇ sha ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, haiˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve maˇ te hk'awꞈ leh daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ te leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ hpehꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ g'a hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve leh nawˬ ha k'aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ maˇ g'a chehˇ leh teˇ hkui ceh tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ g'a tawˆ k'ai ve pa taw, nyi ma haꞈ ve dawˇ nawˇ ve, nyi ma luˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve tehꞈ shiˍ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ, ka tiꞈ yeˬ puiˉ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh, nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ tuˬ bon bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ha pa hpfuhˇ caˇ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi hpu teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ peuˇ a laˇ keu taˍ leh g'a caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ leh te hawˇ ve pa taw, awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, g'a chehˇ ve, g'a ciˇ ve, awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ tanˇ k'awꞈ luˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve k'awꞈ jaw k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve, ngaˬ htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve te laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˍ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw nawˬ k'awꞈ jaw te sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'awꞈ jaw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve, laˇ leh k'awꞈ jaw hk'oˆ lo laˇ sheˍ. Nawˬ ve hk'aw yehˬ laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ ngaˬ nawˬ ve yehˬ lo, nawˬ yehˬ lo ngaˬ shaˍ yuˬ k'ai sheˍ. Yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ paˍ g'uˇ suhˍ ngaˬ hkui tcuh tehꞈ chehˇ ve, nyi ma hk'aw laˇ ha pehˇ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh dawˇ ha tuˬ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw hk'oˆ htaꞈ kuiˬ daꞈ tcuh laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'awꞈ jaw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ ve, laˇ leh k'awꞈ jaw hk'oˆ lo laˇ sheˍ. Nawˬ ve hk'aw yehˬ laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ ngaˬ nawˬ ve yehˬ lo, nawˬ yehˬ lo ngaˬ shaˍ yuˬ k'ai sheˍ. Ngaˬ htaꞈ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ nawˬ ve hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ chehˇ g'a ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ